z tym orszakiem przybywają tutaj razem do nas. Też orszak bardzo barwny, bardzo wesoły. I oczywiście przywitajmy ich okrzykiem: Chrystus się rodzi, nas oswobodzi! Chrystus się rodzi! Nas oswobodzi! I jeszcze raz: Chrystus się rodzi! Nas oswobodzi! Rzeczywiście Chrystus przyszedł, jak aby pięknie. oswobodzić nas, Dzięki. wyzwolić nas z tego wszystkiego, co złe, co jest grzechem. Dlatego witamy O nie! Kacpra Pierwszego, który wraz z darem przybywa tutaj do Dzieciątka Jezus. Król Kacper pragnie złożyć Dzieciątku Jezus złoto, oddać mu pokłon. Zapraszamy cesarza Kacpra I i wszystkich, którzy przybyli z tym orszakiem tutaj do przodu, do zarezerwowanych dla was miejsc. Witamy też pana prezydenta, który wraz z królem Kacprem przybył. I właśnie w tym momencie cesarz Kacper składa Dzieciątku dar, wypowiada słowa powitania. Prawdziwy królu, Ty jesteś źródłem